Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Banda ndi program inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira maprogramuwa ndi Rainbow Paints. Wow. I think and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mulendo wanga mprogramu uyu madzulo ano ndi Bambo Patrick Mpaka amene ndi mkulu wa bungwe la maloya mdziko muno la Malawi Law Society. Tikulandireni Bambo Mpaka madzulo ano, mwatilemekeza kwambiri. Tikukumana pamene there is so much being talked pa nkhani ya maloya, komanso nkhani ya judiciary, kuma judge. Mukutolapo chani pa zimene zikuchitika mdziko muno? Pali maphunziro ambiri amene tingatolepo kwakukulu tikuonesa kuti Malawi akuyamba kudziwa ndithu kuti ali ndi udindo woona kuti nthambi za boma zimene zimayenera kutumikira iwo zikuwatumikira. Komanso makamaka pakati pano tikukamba kwambiri za accountability, zikuoneka kuti Malawi akuzindikira kwambiri kufunika kwa mfundo imeneyi pakayendesedwe ka boma, chifukwa ngati boma limayenera kugwira ntchito kusera mu nthambi zake zonse zitatu kutumikira Malawi. So I think ndi chinthu chabwino kuti Malawi azionesa chidwi pa zinthu zokhuzana ndi kayendesedwe ka nthambi zonse za boma. One Kamangila wabwera poera kukamba za ma challenges amene alipo pa nkhani za katangale. Why did it take so long kuzidziwa zimenezi? Nkhani ya katangale ndiyo vuta kuti ungapange confirm kuti this is the position. Chimene ndinganene kuti poyendesa nkhani za kuma courts pa khabe pakuchitika ma challenges angapo. Ndikumbukira kuti mu 2021 ifeyo Malawi Law Society ngati maloya amene timakhala kupita ku court titakhala pansi tinaona kuti pali zinthu zingapo zosamwisa kagwiridwe ka ntchito ku makotiku, ndipo tinagwirizana kuti ifeyo ndi anthu amene tili ndi chiziwiso chikumbali ya malamulo, titengepo mphamvu ya mbali yayikulu kuti tithandizire kukonza ma challenges amene Malawi amene timayimirira ku makoti kama nawo. Titatero tinatusa ndi resolution yathu, tinapitaso tinakambirana ndi akuluakulu aku judiciary tinalongosa kuti maloya akuona mavuto awa ndi awa, makamaka kuchedwa kwa zigamulo kwina, komanso kuona kuti pena zinthu sizikuyenda bwino. Ndiponso titatero titakakambirana ndi akuluakulu aku judiciary, si kuti anakana ya chifukwa aliyesa maziwa kuti anavomera kuti I think pali zosamwisa zingapo. Ndikupanga ngati mungakumbukire bwino pa 24 June ndi pa 25 June 2021 tinatusa ndithu chikalata chimene ineyo nasaina ngati woyimirira maloya, komanso Chief Justice Andrew Nyirenda anasainira ku aziwisa Malawi kuti taona pali zosamwisa zingapo zimene zikuoneka kuti kayendesedwe ka ntchito pereka chilungamo kwa Malawi pali mavuto oti tikonze. Ndiye takhazikisa mati special task force imeneyo, sikuti tinalimo maloya tokha, munali ife Malawi Law Society, nthamene pambuyo panga panali mai Felisa Kilembe amene anali ngati pamodzi ndi Deputy Chief Justice apano pawa Justice of Appeal Chikopa, ndi amene anali ngati co-chair wa task force manager.
munali ndekuti munali Malawi Judiciary, munali Malawi Law Society, munali Malawi Human Rights Commission, munali Malawi Legal Aid Bureau, munali Malawi Police, even Solicitor General Renek Matemba anali momo nditu koma chinali chikalata ngati munga chikumbukire, chinali chikalata choti china tuluka nditu mu news kwaziwisa Malawi kuti panopa tifuna kuti TSS ngati aku judiciary ngosa aku Malawi Law Society komanso ngati ma stakeholders mbali yoyendesa chilungamo chifukwa tikuona ma challenges ndiye mwina tifufuze kuti chikuchitisa ndi chani ndipo tingakonze bwanji in the short term and in the long term. Task force imene inakhazikisidwa ndithu ndipo Amalawi anaziwisidwa za special task force imene mu 2021 chinatuluka mu news pa 24 ndi pa 25 June 2021. Yeah. Mkakumbukira. Yes. Komano poti task force cha chikulu choncho cho task force yo imafunika kuti igwire ntchito yanji? Task force yo imafuna kuti ifufuze kuti kodi zimene zikubweresa ma challenges ku administration of justice ndi chani. Simmazidziwa. Sikuti koma nanga si zinthu sunganene kuti ndi pamakama manifestations zongoonesa kuti mwachisanzo. Yeah. Jaja because I think dandalo lali kulunta amene mina ma zigamulo zimachedwa kutuluka. Yeah. Yeah. Ndiye anthu amafusa nana kuti kodi chimachitisa ndi chani. Nthawi zinaona kuti muzikwenda sanga musizikwenda sanga. So I think that was a major challenge imene inapangisa. So kunalino kuti tifufuze kuti what are the causes, solution yake ngakhale bwanji. Ndiye pamene tinakhazikiza task force imene komano unfortunately task force imene jasina pite batali and chifake paka kusogolo munazaona ngati maloya anapitizabe mwina kuti amene atiyese mbali nkwamba no ku mapanga propose ma judicial reforms amene takati kupanga nditu mpaka posachedwa apa timanena ku maloya mpaka nafika pora afuna apa ngezi onosero pa 12 September chaka cha mwezi chino. Yes. Koma zakazi kutuluka be news kuti even ya Malawi Judiciary, Malawi Law Society, a Minister of Justice nalengiza anakumanako nditu ku Minister of Justice pa 5 July kukambirana zimene kuti amuna pafunika law reform. Ndiye zonsezo zakazi kuchitika ndi effort yoti pakuoneka nditu pali zinthu zina zoti zina zikonzedwe kuti potumikira Malawi can lead to more efficiency, also more accountability, more while also strengthening the independence of the judiciary. Akamakamba nkhani za katangale ku judiciary. Yes. Maina matuluka. Yes. And the names are in the public. Yes. Mugwirizana nawo. Amene panopa sitingatenge position kuti how do you deal with the problem without facing it head on? Nanga si I think nchifaka ngaraba nchifaka akhazikisa no ngati taona kuti Judicial Service Commission akhazikisa kafukufuku chifukwa those are serious allegations. They ifeyo ngara institution sitingakhale pano kuti zimezi ndizoona chonchi kamene ndizonama koma nzokuti ndizinthu zoti zikwena zifufuzidwe. So nchifake ifeyo so ngati Law Society tinatusa even chikalata pa 13 October tinena kuti izizi nzofunika unachula maina amene sina chula chifukwa jani simuna chula maina chifukwa chake chimwe ndi unena chikuti nkofunika kuti upeze tu umbono ofunikirawo pali mabungwe ena amene ali ndi mphamvu monga mwachisanzo ngati pakuchidwa katangale ndi kuti ACB kwena ilowererepo. Okay. Ndiye so sungathamange kupanga conclude malinga ndi ma limits amene ti mphamvu zathu zimene tili nazo koma akamakamba za katangale ku judiciary. Yes. Mumadziwa kuti judge wakakuzokhala wakuti. I think imene nda kale kuti simunanene chifukwa ikozo kama ina suspicion mango kaikira kuti ukaona ichi ndichi mwina zikoza bweresa result yako chika combination iyi ndi pa makaza koma kuti izimene zozo ndizimene zikona zifufuzidwezo chifukwa
or task force imene ndimane naye cholinga chake kupanga find out kuti kodi chikuchitika ndi chani. Even law society inakhazikitsaponso mu 2022 special task force kufufuza kuti kukhoti kukuya kulilonga kuchitika kukumveka kuti kukhankhati zinthu sizikuyenda mowa. So komano conclusive position kuti ndingakhale kuti awa akatangale ndi awa zimene zozo ndimene ndikuona kuti nzofunika be kuti patuluke anzathu amene akufufuza makamaka ngati patikuona kuti Malawi Human Rights Commission Judicial Service Commission akufufuza zimene antikuganiza kuti why is it difficult for Malawi Law Society kunena kuti ku judiciary tikuona ngati kuti awa ndi awa akusokoneza, because that's the best way of dealing with the problem, isn't it? Sikuti is difficult. Malawi Law Society because kala imene munalembayo sikuonetsa kali konse ya I think ikuonesa ikuchula maina amene anachulidwa pa nthawi imene timali bakata pa 13 maina October. Sa amachula honorable judge Banda amene ali munachula mukala yanu I think munaona chifukwa pali mlandu ndithu uli ku court and nacho kuti nkhani iyi ndofunika kuti ifufuzire. So munachula judge Banda paliso wena ndi information imene ali pa nthawi imene timalemba nthawi imeneyo panali timapanga rifa kwakukulu mlandu umene unali mu court tumene wa judge Banda ndi akamangira. Yes. Unali kuti yani mwina kwa amene ena sakutsatira pa television pa. I think chimene chinachitika akamangira atayamba ku lengi kunena pa Facebook page yawo kuti pali katangale amene akuchita judge amene wantu anapita ku court kukasegula mlandu kulilongwe. Akamangirawo honorable judge ndiye timapanga no comment on that chifukwa panalino kuti nkhani zamba kutuluka mu social media ma news ndiye timapanga no comment on zimenezo. Munakumanaso ndi committee ya nyumba ya malamulo. Yes anatirana pa 18 October. Amafuna amvejane kuchokera kwenu. Amafuna kuti adziwe ifeyo ngati Malawi Law Society komanso kuti amene timayang'anira maloya ngati akugwira ntchito yawo ya mdziko muno kuti tikudziwapo chani pa nkhani zimene akunena akamangirazi. Anatifunsanso mafunso ena kuti ndondomeko recommendation yathu ingakhale yotani kuti mwina zinthu zimene zikonzedwe chifukwa nkofunika kuti judiciary izilandira ulemu komanso kuti izigwira ntchito motumikira Malawi. So amatifunsa zinthu ngati zimenezo ndi malamulo ena ndi ena kuti kodi kwakukulu ine Law Society mukudziwapo chani komanso kapena mungachite ndondomeko zotani nokomananga ngati lawyer akuyankhula chonchi bwanji anatifunsa mafunso ngati amenewo tingathe kupanga suspend kapena kupanga tili ndi mphamvu mafunso ngati amenewo kuti ayendesa bwanji chifukwa iwo a parliament anatayambisaso kafukufuku wawo pa nkhani yomwe. So inuyo ngati a Law Society mukuti bwanji mwadabwitsika ndi the revelations that have come in the public za judiciary yathu? Momwe ndanenera koyamba muja kuti sikuti tadabwisika kuti kuti zimene ndimanena kuti ma challenges oti akhala akuunikidwa. But why were you not speaking? Izinatengera lawyer Kamangira to come in the open and start mentioning names, and I think this was what Malawi Law Society could have done in the first. Chifanya Malawi unafika kuti watu opano kuti ba ndingo budula. I think sitinganene kuti Law Society sina chite mbali yake nchifake ndayambira ku 2021 kocha. Because these are serious allegations ndiye uyenera kuti ukhale ndi information imeneyi makozo kama manifestations what if ngati Law Society we are looking at inalizoti momwe zikuendera si momwe zikuena kumayendera
ichi kuchedwa mwina kwa apa kapena ma combination ikaenda uyu ndi uyu sizikumaoneka kuti zimaenda chonchi komano zinali zokuti inali ntchito yokuti ikupitirirabe so silinganene kuti Law Society sinachite mbali yake koma I think what was lacking was to be decisive nkunena kuti kwa majaji ajaji akuti sakupanga bwino. You might have just skated around the problem because you didn't have evidence. Is that a fair way of looking at it? I think so. I think we can put it that way. Kuti mwina feti manandi endera ndondo megongati institution wena kuti musamali chifoti nangasi uyankhula mwa gulu ndi malo mwa gulu. Yeah. So koma sitinganene kuti Law Society sinatengepo mbali yofuna kuyesa kukonza mavuto amene koma mangonena in general tudandaula zakuti kuchedwa kwa dzigamulo. But of late now we have seen kuti people are now speaking and mentioning names. I think this is what Malawi Law Society was missing. Is that a fair way of looking at it? I think we can say that. If you kuti currently more solid information to be able to put up the names. Yeah. So now that you have solid information, what are you going to do? I don't think we can say we have solid information because we're gonna cover pali solid information. Sinde kuti bwezi our Human Rights Commission, commerce and that our Judicial Service Commission akufufuza. I think it's part of the inquiries. So if it's on the information mene tipereka so ku nthambi zimene zikufufuzazo kuti azione kuti information imene tinayo ndiyoti iwathandiza chifukwa iwo amene ali ndi mphamvu zoona mavuto ngati zokonza mavuto ngati amene. Nkhani ya justice bill. Yes, judicial reforms. Yes. Ili part. And do you think judicial reforms ikozo chita deal ndi zina mwa zimene anthu akudandaulazi? Actually, yes. Ganza kuti imeneyo ndimene ingathandize kwakukulu chifukwa pomwe tilili pano ngati dziko kufanizira ndi maiko anzathu amene atizungulira South Africa, Kenya, even Zambia, maiko ambiri within the Commonwealth alinalo lamulo limene lima onesa kuti makoti akhoza kupangidwa regulate motani. So ndi likhoza kuthandiza kwakukulu chifukwa even Malawi aziziwa kuti zikatere umapita uku zikatere umadandaula motere. So the solution yayikulu imene ingathe kuthandiza kuonjezera kuti pakhale ndondomeko kuti Amalawi azitha kudziwa kuti oweruza mlandu atachita zisina zake akhoza kuti akulakwisa apa. Chimenecho ndikhoza kungoyankha mwachidule kuti I think ikhoza kuthandiza kufunsa kuti zili pati. Yes. Zimene zija ndikhopa rimwe akhaso mukusatira momwe Law Society yakha iuchitira pa 5 July idakumana Malawi Law Society, Malawi Judiciary komanso Ministry of Justice pamene anaunika malamulo amene anachokera ku Ministry of Justice, ma proposed laws amene anachokera ku Ministry of Justice chifukwa kuyambira 2023 cha mmemo cha Law Society inafukula malamulo amene alipo ndikupanga propose nkutenga suma proposal amene anapanga judiciary mu 2022 zonsezo ndikuzipitisa ku Ministry of Justice. Ndi Ministry of Justice anazungusa ndikupanga draft bill yawo imene mukunenayo. Ndiyeno ndipena atitana ifeyo pa 5 July kuti kapereke maganizo athu a judiciary aperekeso maganizo awo iwo Ministry of Justice aphatikize zonsezo zipitise ku cabinet. Ndiye chifukwa panali zochedwa sina ndi zina mukumbukiraso kuti cha mu September
maloya anana kuti ndingati zikukanika kuchoka ku ministry ndiye mwina tipite ku pa street kuti mwina tikankhe kuti komano zisanachitike zimene zija tinalandira information kuti zachokano ku ministry mabilu achoka ku ministry apita ku office of the president and cabinet ndipo ku office of the president and cabinet kuli cabinet committee imene amati legal and parliamentary affairs committee imene imayang'ana zimenezo imayeneranso kukaziona pa 12 September ndipo zinatulukanso mu news kuti anakaziona pa 12 September zimene analemba ku ministries ndi kuzipanga approve ndekuti tikhozana kuti pano to our knowledge ndekuti zonsezi zikudikirano kuti full cabinet iyitanidwe ikazioneke. Was it necessary kuyimitsa kaye ma demonstrations ndi the promises that were made? And do you think would they are being realistic? Nangasi chimene chinachitika nchoti takonza zionesero siku lomwelo lobwera pa 12. Okay. Cholinga chake chachikulu nkuti mabilu achoke ku ministry apite ku cabinet. Okay. Yeah. Ndiye tinalandira makalata onena kuti kuchoka ku office of the president cabinet kuti talandira mabilu tiziona pa 12. Okay. Ndiye tinaona kuti sichazeru kuti tizikapereka so petition alina kuti actually tikumana tizomwezo kapena tionanso mena kena kumina kanatha kunena kuti ndemukutire represa kuti tizione zinthu so tinaona kuti kuli bwino tiapase mpata poti akufunanso akukumana pa 12 komweko achite kenako azipitise ku stage inayo. So in a layman's language, yes, mufuna kuti mabilu mmene mukhale chani? Pali zambiri zimene tinakambirana kutakhaso tikupanga propose mbuyo mwachisanzo ndondomeko zothandizira composition ya Judicial Service Commission. Chifukwa ndikofunika kwakukulu kuti Judicial Service Commission isiyanisidwe ndi judiciary. Ndi nthambi ziwiri za mu constitution koma zosiyana. Okay. Judicial Service Commission ndiyo imapayokha imene imayang'anira ma judicial officers. Okay. Including judges. Including judges. Okay. Tikati judicial officers ndiyo zikupanga including ma judges. Chabwe. Judiciary ndi imene imapanga imaweruza milandu. Yeah. Yeah? Yeah. So ndikhoza pereka chisanzo kuti mwina ndikhozana kuti ngati Judicial Service Commission ili ngati momwe Reserve Bank kuma bank. Okay. Yeah, ngati regulator. Ngati regulator. Okay. Ngati regulator. So mfundo zina zimene zili malamulo amene akupangidwa proposals zoti mwina ku Judicial Service Commission kukhale anthu mwina ochulukirapo komanso oyimirira ma interest group ochulukirapo kusiyana ndi momwe zili pano. Chifukwa panopa kuli chairman wa Judicial Service Commission ndi Chief Justice mumana kukhala a Justice of Appeal from the Supreme Court, chairman wa Civil Service Commission mumana kukhala one chief resident magistrate and one lawyer and 5 komano being a regulator ukamanga compare ndi mwina ndi maiko ena anzatu ma proposals amene apangidwa ndokuti I think ipangidwe expand mukhale mwina kandi even kandi civil society kandi azmai kandi ma interest groups ena kuti no as a regulatory body ikhale ndi wider public representation in the Judicial Service Commission. Imeneyo ndi ngati zina mwa zimene zizabwere ngati malamulo aja atatuluka kuti mwina composition ya Judicial Service Commission ikhoza kuzakhala no mwina yokulirapo yoyimiriranso kwambiri both the profession komanso the public. Zina zimene zikupangidwa propose imene ndi kali ndondomeko zokhazikika zoti ngati munthu ali ndi dandaulo lokhuzana ndi oweruza milandu aina akhoza kutani nanga zolakwika zimene unganene kuti munthu alakwisa apa
woyoza mlandu walakwisa apa ndiziti chifukwa ngati ifeyo mwachisanzo ngati ifeyo maloya afe tikatenga malamulo oyendesera Malawi Law Society mukaona ndime namba 89 ya malamulo athu inachita kulemba ndondomeko zonse kuti loya kupanga ichi ndizolakwika izi so zinthu ngati zimenezo zikhuzanso kuthandizira malamulo atakha kuti adusidwa zikhoza kuthandizira kuti anthu akhale ndi reference point yoti tikamati walakwisa chani chikhoza kuperekeza kuti ngati loya kuti ndagwira ntchito iniyo musanandiuze angati client anga ndi mulandu pa ntchito ya uloya uyenera kutenga instructions from your client ozimatheka ukuyamba kugwira ntchito asanauzidwe nthawi zina mwina munthu ukhoza kugwira ntchito kunena kuti Banda ndikuyimira Banda usanatani so ndikungopereka imeneyo ngati chisanzo so nena kuti judicial service bills yo itadusa ndikuti zinthu ngati zimenezo zomwina zikhoza kukhala kuti zikhano zili malamulo anthu amalawi akhoza kumaona bwinobwino kuti awa akachita izi zolakwika ndikhoza kudandaula motere komanso mwina Judicial Service Commission yake ndi iyo muli anthu otere momwe ili ngati pano ngati momwe ili ku Law Society. Kodi ndiye kuti judge menene zilili panopa sangachotsedwe pa ntchito atakhala kuti akulakwitsa ntchito akhoza kuchotsedwa mu zimatengera kutani mu constitution imo ndime namba 119 imapereka mphamvu ndithu kuti president akhoza kumuchotsa judge ntchito ya ujaji atapezeka kuti ndi olakwa kuti inagwiritsa ntchito makuti misbehavior or incompetence komano kuti zonsezo ziyenera kuti pakhale kuti zadusa kaye ku parliament pakhale petition imene yadusa ku parliament ndi zadusa kumeneko ndiye aperekaso ma recommendation a Judicial Service Commission akhoza kuchotsedwa ndithu so ndondomeko tikhazana kuti ndondomeko zikulu zilipo chimene chikusowa ano ndi ndondomeko zina zoyendeserano zimene zikuyenera kuti mwina malamulo amene tunenawo angathe kukonza ndithu kubweretsa poyera ndondomeko zonse zopanga support mfundo zikulu zimene zilipo kale mu constitution ma reforms amene mukuachita push muli any clear way of doing it kapena mudalirabe constitution I think my reforms are going to kukhala wide imene yofunso imene mwina ndiyankhe motere momwe tatilili pano sitikudziwa kuti chimene atamva zonse zimene tinayankhula pa 5 July kuchoka ku judiciary ndi ku Malawi Law Society sitikudziwa kuti a ministry anatulusa chinthu chotani chimene anapitisa ku cabinet inu sana kupatseni chimene chimene chocho chikamapita no ku cabinet pa ndondomeko zake sichimayenera chikhale confidential chifukwa choti a cabinet aja akhoza kukachisinthaso kuti apa muonjezere chakuti apambango ndiye imakhala amati cabinet paper ndiye chimene chimayika chikatuluka ku cabinet kucha ndiyeno chimabwereranso ku Ministry of Justice kaya ndi ku ministry imene unduna umene ukupanga proposal amolo limenelo that's right ndiyeno akamaliza manje chimene kufake maona no ngati atone chino cha amalemba no ngati chikalata chopanga publish chifukwa zimene zimapirana ku parliament ku clerk of parliament kuti akazi pereke no ku anthu ndiye pamene zimatifikira no kuti zimene timakambirana zicha ayikamono chakuti chifukwa kufunika kuti cabinet meeting iyo ichitike mabiro aunikidwe atuluke ayoke kumene apite ku ministry kuchoka ku ministry apite ku parliament akatero ndiye muonana kuti zamba kutuluka public pamene titaziwe bwino kuti kodi kumapeto kwake zimene zili mkati mwa mabiro amene ndiziti so ndikhoza kupanga comment komano sindidziwa kuti ku cabinet kuzatuluka zotani tichite break pang'ono tibweranso ndi ngati mwango tipeza kumene
mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi Bambo Patrick Mpaka amene ndi president wa bungwe la maloya mdziko muno la Malawi Law Society. Akutipatsira programu ndi Rainbow Paints, timve utenga wawo ndipo tikatero tipitirizanso zokambirana zathu. And begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mukuonera program ya Times Exclusive ndipo madzulo wano muni ndi ine Banda komanso ndi Patrick Mpaka. Fati ndi Charles iso. Patrick Mpaka kuchokera ku bungwe la maloya la Malawi Law Society. Kodi amalawi amene mwinasanga kondwe ndi zochitika za judge amayenera kutatani judge milandu yanga isida ende mchilungamo mungauze zotana amalawi amene akutonera pano kuti koda basi ino adzingomwera madzi kuti palibe chimene chingachitike against a land judge. Pali njira ziwiri. Choyamba ndimene nanena kuti choyambirira chachikulu chenicheni chofunika kuti tisiyanise judiciary imene imagwira ntchito yoweruza adjudication motengera ndime number 9 ya constitution pamodzi ndi ndime zina 108 kumapita msogolo. Tisiyanise judiciary, judging, the function of judging, adjudicating imene amagwira ku judiciary majaji onse ali kumene kucha. Ndiye ngati ndiye nthambi ina ndimene yonali Judicial Service Commission imene inakhazikisidwa kuyambira ndime number 116, 117, 118 kumapita uko ya constitution. Judicial Service Commission ndimene imayang'anira oweruza ma judges, ma magistrate ngati regulator. Ndiye kuti sukusangalala ndi momwe oweruza mlandu akugwirira ntchito ngati ili dandaulo lokhuzana ndi kaweruzidwe kankhaniyo adjudication. Ndiye kuti udandaula kuzera ngati ali judge wa bwalo laling'ono ndiye kuti upita bwalo lalikulu upita mpaka ku Supreme Court. Ngati ali High Court judge ndiye upita ku Supreme Court. Ngati ali magistrate ndiye upita ku High Court. Kuti awawa ndiona ngati sana weruze bwino apa alakwisa ichi. Imeneyo ndi ngati appeal process. Ndi ndondomeko ndithu yokhazikika imene munthu amene akudandaula ndi chigamulo cha judge akhoza kugwiritsa ntchito kuti chigamulo ichi ngati iyeyo munthuyo aliso mbali ya mlanduwo. Ndiye pali ndondomeko imeneyo ya appeal. Koma ngati zili zokhuzana ndi misbehavior kapena incompetence ndi pamene ukhoza kudandaula kupita kuzera ku Judicial Service Commission. Misbehavior ikhoza kukhala, give me an example. Misbehavior ya judge. Ndi chisanzo ndi upasani koma ndikapereka chisanzochi ndikhala kuti mwina ndionesa chifukwa chake tikufuna lamulo lija kuti zituluke mwachisanzo. Ndikhoza nena kuti mwina kuchedwesa chigamulo mwina zaka zingapo zambiri ukhoza kusora mwina kapena sa ali incompetent kapena sangakwanise. Alipo majaji otero ochedwesa alipo
alipo mukoza kwachula zimezo sindingachule koma kuchula kuchokuvuta ndi chani. I thought it's part of dealing with the problem kuti tingoyerekeza ku judiciary pala judge akuti amachedwetsa milandu. I think funso lanu memwe mandifunsa tisanafike funso ili funso lanu memwe mandifunsa kuti ndipereke ngati chisanzo eri kuti misbehavior example ya or incompetence imene ili pa constitution ndiye nanena kuti zimene ndi chisanzo ndiuperekachi ndikupereka chisanzo mwe ndikuganiza ineyo koma mwina ndi chifukwa chake tikananena kukhandi lamulo ma judicial reforms achi chifukwa ikanali zimene zino zikanalembedwa no tikanatha kumaona no mulamulo lija kuti tikati misbehavior ndi chakuti ndiyeno chisanzo ndaperekachi ndi chisanzo chimene ndikuona kuti ineyo ndikupereka ngati kuti munthu ukapita ku court umayenera kuti chigamulo chituluke masiku okhazikika ngati sichinatuluke ndekuti tikuyenera kuti tikhandi clear lamulo lonena kuti imeneyi ndi misbehavior kapena ndi incompetence kapena ndi chani ndithu yake pakufunika ma reforms achi so kuyankha funso lanu loyambirira chakuti chisanzo chingakhala chotani I think chisanzo changa ndi chimenecho ndimayankha funso lenene lokuti kodi munthu amene sali wokhutira ndikagwira chito kachachi akhoza kudanda kusatira njira ziti ndeni malongosola njira ya apilu kapena njira yopita ku Judicial Service Commission. Ku Judicial Service Commission umakadandaula zokhuzana ndi mwina ndikhalidwe lake kapena ndikhozana kuti mena kuti mu constitution like misbehavior or incompetence. Zimenezo ndi zimene no ungapitise ku Judicial Service. So I asked you to give me an example ya misbehavior and incompetence. Chitsanzo mati patsachi ndi it covers both. Chikhoza kukhala kuti chipanga cover zonse. Nangasi ngati mwina akulephera kupereka chigamulo ndikuti mwina mwina ndizikumuvuta kapena so chikhoza kukwanira mbali zonsezo. Tibwerere ku law society ndi kukambano za maloya ndi madando wa mtundu wanje amene anthu amakamba za maloya ndipo tiyambe pamene because pali funso lonjezera depending on how you answer this one. Mumwenda nene apo yamba paja kuti malamulo athu mu ndime namba 89 ya malamulo endesa law society anayika ndithu ndondomeko zolongosola kuti ma lawyer akwena kukhala motani. So mwachisanzo kudya ndalama ya client ndi mlandu ndithu woti okhazikika andi tima tira nawo so ndikhozana kuti nkhani zambiri zimene zimabwera ku disciplinary committee kwathu zimakhala zimenezo mwachisanzo kuti mwina ma lawyer sakutha kupereka update yolongosoka ku ma client awo mwina kapena bankhani ya ndrama sanalongosolerane bwino kapena mwina ndrama sanapereke zimene zili regular kwambiri timazilandira ndipo timazipanga nazo tiku kwa I think mwakhamu kuona mwe timatirira nazo ma newsroom komanso kuma court zimakhala zopita nkhani zambiri zimakhala zimenezo zokuti kwakukulu nthawi zina zake ndimaona ngati mwina maloya kusapereka information yo kwanira kuti mlandu wa munthu amene akumumirira uli pati komanso mwina kuti mwina chigamulo chinatuluka ndiye mwina osapatuluka ndrama mwina osapereka ndrama jamo mu nthawi yake kapena zimenezo zimatuluka ndithu kuti mu madandaula amene timakhala tikulandira ndi kutira nawo ku Malawi society. And how much are you involved in dealing with these problems? Mukhoza kubwereza funso kuti ifeyo ngati law society. So law society ili ndi nthambi zingapo. Nthambi imene ndimayang'anira ineyo ni ngati overall nthambi ngati executive branch as president of the law society ndekuti you are overseeing everything. Koma nkhani zokhuzana ndi discipline tili ndi disciplinary committee imene
ama isogolera ndi Solicitor General. Yeah. Mene muli maloya akulu awiri komanso muli anthu awiri oti ndi ma members a general public si maloya. Ndeno zikakula kuti talandira dandaulo lokhuzana ndi lawyer tima izipitisa ku disciplinary committee yathu imene muli maloya komanso anthu wamba ndikuna kuti anthu wamba kuti si maloya amene amayiunika nkhani yakuti apa zakhala bwanji ndipo amatha kupanga ma hearing awo kumeneko tutusa zigamo ifeso timakuchita ntchito ina kuti mwinano ngati atusa chigamo cha kumeneko ngati chili choyenera timayina kuchipanga publish kuti anthu adziwe ngati si choyenera kupanga timangotha kumuziwisa munthu amene akuyenera kudziwayo. So ndimo timakwirira komano disciplinary committee yo ili independent of the executive committee ndi iyo imanditupa yoka kuti izithaso kukwira ntchito yawo momasuka. Pa tulukanso nkhani ya judge shopping. Yes. Mukuidziwa nkhani imene? Majaji akhala kutulusa zigamo zimenezo zo actually zolesa kuti ya samakhale choncho samakhale choncho kuti za judge shopping kuti mwachisanzo mwina mlandu wachitikira kuno ku zonse zachitikira kuno ku Banda. Yeah. Lawyer amakhala kuno ku Banda odandaulidwa ali kuno ku Banda amene akudandaula ali kuno ku Banda koma muona kuti mwina mlandu uja wapita ku Nzuzu ndiye anthu amadabwa kuti munthu ali kuli zonse zachitikira ku Lilongwe mwina anthu apita kuzomba. So ndai zimenezo zakhazi kulesedwa muzigamo ndithu zingapo. So ndizoti zimachitika koma akhota akakuika ndondomeko kuti at least tizikhala ndi ma guidance kuti mlandu waku dera kumeneko uzichitika kulera kumene kuti usaoneke ngati ukusatira judge wina wake kapena oweruza wina wake. So ndi zikumveka kuti pali maloya inaso amene amachita connive ndi majaji kuti zigamulo ziwakomere. These are revelations zimene zabwera ndi akamangira timane naja. Inu mkuiya nkhabwanji nkhani zimenezo mukuzidziwa? Zimenezo ndi zimene zikuyenera kuti ziunikidwe zonse limodzi. tisanafike kuunikira. Yes. Zimene akunena akamangirawo kuti maloya ena amakambirana ndi majaji ndizoona as law society mukuzidziwa? Yes or no? Ndikhozanena kuti pamakhala ma suspicion amenewo ndithu Malawi law society imachita suspect pamakhala ndithu ma suspicion amenewo kuti zikhala ngati kuti combination iyi ndi imabweresa izi ndichifukwa ndionena kuti ndizofunika kuti ziunikidwe. No, my question is this. You are speaking as Malawi law society. You are the president. Yes. So the suspicion in the Patrick Mpaka kapena Malawi, you want to tell Times TV kuti they are Malawi law society imaona ma suspicion pakati pa judge ndi lawyer. I want you to come out very clear because you said kuti there are those suspicions. Zimenezo zakhala zikuonedwa ndipo tinayamba kufufuzapo mu chisanzo chimene chinaoneka mbuyomu ndipo chisanzo chake chiti mu 2022 maloya anakhala ndi suspicion imene kwakukulu moti mpaka kunatuka resolution ya Malawi law society imene inachitikira kuti bwanji tifufuze agent imeneyi ndipo panakhazikitsidwa ndithu ka timu ka Malawi law society kamene kamafufuza zimene. So ndikhoza kuyankha kuti ma suspicion amakhalapo ndithu. Chidachitika Jan 2022 kuti muchite mpaka kuchita create committee. Nanga si momwe timakhalira profession ili ngati one ili ngati family, two pali zinthu zina zimene ngati maloya timadziwa kuti zinthu normally zimayenda chonchi. Normal standards. So nthawi imeneyo ndi panali kumveka madandaulo kuti kulilongweku zikumayenda chonchi zikatere abakakhala lawyer uyu
ndi mwina ma judicial officers awandawa zimaenda motere chifukwa tinakhazikisa kafukufuku ameneyo kuti ino tione kuti tifika nazo pati. So kuyankha funso lanu ndi kuti kukayikira apo ndithu kumakhalapo koma nangasi pali ma limitations amene ungafike ndi makafufu ngati law society. That's why ndimanena kuti you are bound simungachita zinthu zina. Yes, nchifake let's say ngati pali a judge involved ndiye kuti chimenecho chokano ku mbali yathu chikubwereranso ku Judicial Service Commission because if you see a regulator, I see. A judge. I see. Yes. Koma you can confirm kuti fungu limene limu malimva ku Malawi Law Society. La khali kumveka komanso ndoti mpaka la khali ku esedwa kuti munaita nitsapo maloya awiri atatu wauza kuti inu zikumveka tumupanga izi. Sizi nafike pamenepo chifukwa kafukufuku amene atayambidwa panaliso zina anthu anamba apeza zoti mwina sanali available. So that's why mu 2023 we just decided, I think zonsezi mwina solution ina yayikulu ndiyokuti pakhaleno mwina tichite kuyesa kupanga promote ma judicial reforms iwa kuti zikhale ngati balance. Sinanga momwe lili pano ndiyokuti ku mbali ya ku maloya kuli ndondomeko zimene ndanena zija zimene zili mu ndime number 89 timatha kuona clear. Okay. Koma chifukwa angasi anthu timagwirira ntchito limodzi ukukuso nchifukwa kumafuna kuti kukhale ndondomeko kuti muzitha ku balance ukuti so I think ndi ma challenges amene tinakumana nawo kuti mwina asungathe kufika patali. So even if ngati Law Society ikuona kuti lawyer uyu sakucheza awukambirana zina ndi judge inuyo malamulo you cannot deal with that problem because it's under Judicial Service Commission. No. I think maloya onse ali manja mwathu. Okay. Ndiye misconduct ya lawyer ndiyoti tiyenera kukhala nayo ndithu ndichidwi ndikutengapo mbali ngati kuli tikuona kuti nkofunika kutero. So far as it concerns lawyers ndi mbali yathu ndithu sitinganene kuti but the dealings with a judge imene simungayikhudze under dealings patakhala umboni wogwirika I think tikhoza kupanga komano kuti ife mbali yathu ikhabe ya lawyer kwa judge kosimukafika akwera kwa judge ndemwe atikhoza ngobeka no report kwa mabwana tikana ku Judicial Service Commission paliso nkhani ikuoneka kuti mwina mutayiona chifukwa amene osali mbali ya athu ngati Law Society. Alexis Kamangila has come out in the open. Yes. Mentioning names. Yes. Maina amaloya amene akutama chita katangale. Yes. Law Society ikuti bwanji zimenezi. Mungozi yangana? Law Society actually yatengapo kale mbali yayikulu. Okay. One tinapereka public statement. Okay. Pa 13 October yolongosola momwe tikuonera ndi ma suggestion athu kuti I think kupita chisogolo nkhani iyi ndi nkhani yayikulu. 2 pa 18 October tinapitaso ku parliament tinakaperekaso fundo zathu ndi momwe tikuonera ndi ma suggestion athu kuti I think ndi mafunso amene tinalandira ameneko ndikupereka kuti I think ndi mamwe nkhani iyi akunena akamangiyayi si nkhani yaying'ono iyayi ndi nkhani yofunika kuti ifufuzidwe ndithu mu I think ndi nkhani yayikulu kuti I think mukhoza kuvomereza kuti mwina kwa nthawi yoyamba zatulukano mpaka Judicial Service kutuluka mpepala I think ni nkhani yayikulu. So ifeyo ngati Law Society sitingangokhala pa nkhani ngati imeneyo. Why did it take so long and it had to take one brave Kamangila to come in the open and Kulankhula mmene zayenderamo? Why did it take so long? Sininganene kuti it took so long. It didn't take so long. From our side, I think I will try to summarize what we have been doing. You know, institutionally, to
deal with the challenges that zikuoneka kuti mumadera ndi maulemu pamene uyu has been brutal. I think so. Mwina tikozovomera model kuti mwina zasiyana approach okay zangosiyana kachitidwe kake. So mukugwirizana naye lawyer nzanu zimene akulankhula kapena pali zina zimene simugwirizana naye? Tikhoza kunena kuti substance yes. Ankhani imene akukamba ma challenges amene alipo ndi ma challenges okuti takhala tikuyesaso kuti tichite fix on our end as an institution. Yeah. So ma challenges yo alipo ndipo ma challenges yo ndimwenda nena kuyamba muja even ku judiciary ku tinakhala pansi anaonedwa ndithu koma mwenda neneramu ikhoza kukusiyana mwina ndi approach so pali njira zosiyana kuti moyang'anira zinthu ngati zimenezi. So sikuti tikususana koma sikuti tikugwirizana 100% koma nchifake mwina atapeza kuti ngati ife timayenda njira tafika apa iwonso apanga afikisa pena ifenso we are contributing. Mr. Kamangira, yes, achula maina 4 amaloya. Yes. Maina are there in the public domain. Yes. Mugwirizana nawo zimene akulankhula za maloya? Zimenezo sindingathe kuvomera kuti tikugwirizana nawo chifukwa nanga sinzi zimene zifunika kuti zifufuzidwezo chifukwa Has Malawi Law Society received complaints mbuyo against these lawyers amene Akamangira akuachula? Ayi. Simunalandire? Sinalandire. Okay. Amene sinalandire. So the area question simunali yanke momveka bwino bwino. The 4 lawyers that Bambo Kamangira akuachula kuti they are corrupt. Inu ngati Law Society mugwirizana nazo kapena mukutsutsana nawo Akamangira? Yankhulanga ndanena kuti zimenezo ndi zimene zikuyenera zikhale part of the broader investigation imene khazikisa anzatu a Judicial Service Commission, because nangasi zikugwirizana ndi ku judiciary. So si funso lolende ngate kuyankha pano chifukwa zokhuzana ndi katangale payeneranso kuti even anti-corruption bureau iunikirepo ipeze mboni ipange so ndi zinthu zoti sungatenge solid position at this point pomwe kafukufuku ali nkati komanso nkhani zokhuzana ndi nkhani zomwe ziliso mu court nde you need to be cautious on that, speaking for an institution. Mu chaka cha 2023 yes Malawi Law Society idaitana Akamangira yes kuti mubwere malingana ndi zimene mukulemba. Yes. What was your intention? Kwakhalitsa chete sinthu zaurika ndingapitize ngakambezo zambiri pa nkhani imene komano nkhani imene njokuti pali ndondomeko zimene lawyer amene akugwirisa ntchito ngati akupanga address ma issues. I think kunali ma issues to do with the disciplinary committee inalitatusa chigamulo china chimene iwosana kondwe nacho komanso amayembekezera kuti ma senior council ayenera kuchitapo zina zake pa ntchito zina zakagwira ntchito ka za mbali za malamulo. So tinaona kuti tiwaitane tifufuze bwinobwino kuti nkhani zonso tizisatire bwinobwino chifukwa lawyer ali ndi udindo ndithu ngati akukayikira pena pake kuti mwina lawyer kapena nthambi ina yoyendesa malamulo ikuchita mosagwirizana ndi ndondomeko ali ndi udindo wopanga report ku Malawi Law Society iyeyo ngati lawyer. So tinawaitana nthawi imeneyo kuti tizamve in more detail pa nkhani imeneyo. So that was 2023. Yes. Ndiye pano atayambaso kulankhula amene ayankhulira. Yes. Munaita naso? Sitinaitane. Chifukwa chani? Chimene mukapanga compare pali fundo zingapo zimene amakamba mu 2023 yeah
kwakukulu zinali zokhuzana ndi maloya ndi disciplinary committee ya Malawi Law Society. Pano akukamba zokhuzana ndi maloya komanso majaji. Ndiye nkhani yayo okay ndenda paja ndakamba kuti ifeyo tilibe udindo wakulu kwambiri pa majaji. Ndiye ndi hiccup yoyamba imeneyo kuti nkhani iyi nthambi yayikulu ili m'manja mwa Judicial Service Commission. Chachiwiri nchoti nkhani ya iwowo akamangira ndi jaji amene akuatchulawo ili kale mu court. Ndi hiccup ina imeneyo kuti chifukwa mukhoza kuthamanga kupanga zinthu akhoti ndizanena kuti olakwisa ndiwe kamene amalondola ndiwoyo. Nchifake Law Society imene akupanga observe contribute what it can contribute kuma mosamala. Chachitatu nchoti malamulo amene timayendesera Malawi Law Society mu ndime namba 88 ndi ndime namba 89 amapereka mphamvu ku High Court ndi kwa Chief Justice. Amapereka mphamvu yotipasa discipline ifeyo maloya afe. Okay? Mphamvu kumapeto kwake mphamvu zonse zotipasa ifeyo maloya afe zoti khazikira pansi mphamvu zonse zimakhala kuti zili ndi High Court judge wina aliyense komanso Chief Justice. Ndiyeno poti nkhani mbali ina ili mu court, mbali ina ikukhuzana ndi judge, mbali ina yokuti ikukhuzana ndi zakatanga zomwe pakhoza kulowa SB sitina thamange kwa itana akamangira chifukwa ifeyo ngapamene tili mphamvu paliso ma limitations amene ndeti maona ngati kuti zikanakhala bwino anzathu ngati a Judicial Service Commission akamaliza kapena mlandu umene ulikuti utaenda nkupeza some findings amene ngati ukemene chifukwa High Court majaji amata kuti lamula ifeyo kuti momwe ndaonera mlandu lawyer uyu tamfufuzeni. Ndiye ndizoti ifeyo sitingathamange nkhani zili ndi koma kulankhula mmene akuchitira akamangira pa Facebook. Maloya ali ndi ufulu oyankhula choncho. I think munthu aliyense Malawi aliyense ali ndi ufulu ndithu oyankhula. He's not breaking any law yaku lawyer. So pano imeneyo ndi zimene ndikunena kuti sinangazili kale mu court. Ndiye court yo ndimene izatiunikire no mafunzo ngati amenewo ndikupa kuti azatulukaso kuti kodi lawyer akhoza kuyankhula kufika apa. Ndiye ifeyo no tizatengera momwe ngatulukire chigamo amene akhoza. Can you pamene tupita kumapeto, can you confirm kuti Malawi Law Society muna dandaulapo za ajaji amene akamangira kwa dandaulawa and whether you have written the judiciary on the same? Mu statement imene tinatulusa pa 13 tinanena kuti tikuziwa kuti pali nkhani imene ikudikiridwa kuti ipangidwe sort out, so we are aware. I said we use the language kuti we are aware what we are aware of. Sikuti inali complaint ya ife koma we are aware of it and we have made our position on that subject matter. We said we have made tatenga mbali yathu pa tazisa kwa Chief Justice pa 30 April koma sikuti ndi nkhani yo ndi dandaulo life koma ndi kuti we are aware of nangasi ngati institution timalandira so zina zimene zikutusa ma institution amene akukuzana ndi kayendesero ka chilungamo. So langa la kuti have you complained to the Chief Justice against Judge Banda? No, we haven't. But we have commented on a subject matter to do with a complaint concerning the judge. Yes. Nthawi ndi imene ya chitanjiro ndimafuna ndikupempheni kuti mutayangana kamera iyo. What would be your concluding remarks, Matsulowa? My concluding remarks ndoti Malawi nthawi yakuwana kuti timvese bwinobwino kusiyana kwa judiciary ndi Judicial Service Commission ndi ntchito zimene amagwira. Komanso kuti tigwiritse ntchito nthambi zonsezi mogwirizana ndi malamulo
mwachisanzo ngati woweruza mlandu sitinakhuthire ndi chigamulo chake pali ndondomeko zake za apilu zimene zilipo zimasatiridwa. Ngati sinagwirizane ndi mwina ndi behavior, to do with behavior kapena competence, ndondomeko zake zili ku Judicial Service Commission. So ndimafuna kuti titengerepo mwayi kuti ikhale ngati tikuphunzitsana ndithu tonse kuti Judicial Service Commission ndithu ndi nthambi ya mphamvu yoyima pa yokha imene imayang'anira majaji momwe Law Society imayang'anira maloya. So I think zokambirana zimene zikuchitikazi zitithandize kuti tione kusiyana kumeneko ndiponso tione kuti kodi Judicial Service Commission ingatitumikire bwanji bwino poyang'ana popanga regulate judiciary yathu. Bambo Patrick Mpaka, President wa Malawi Law Society, ndikufuna ndikuyamikeni kwambiri pobwera madzulo wano. And I wish you well. No, thanks a lot for the time and wish you all the best as well. Pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu madzulo wano ya Times Exclusive. Mprogramu iyi ndinali ndi President wa Malawi Law Society, Bambo Patrick Mpaka. Nine Brian Banda, malomwa ife tonse kuno ku Times Headquarters ku Blantyre. Tingoti mokomano nse and goodbye.